Ho ho mulwe lichita guchanga ndiyeso andwe raho ndiri tshilidzi tshau ho maḓuvha oṱhe a vhutshilo hanga ho tshilidzi tshau maḓuvha oṱhe a vhutshilo hanga tshedza tshanga ho iwe mutshidzi wanga tingawo fi tshithu ho ngauri u tshedza tshanga tshavhelo langa vhukhudo hanga tshedza tshanga iwe mutshidzi wanga ho tsengawo ho fi tshithu ho ngauri u tshedza tshanga untshimbidze undededze nditshimbile na iwe nditshile pfare nga tshanḓa nditshimbile na iwe pfare nga tshanḓa nditshimbile na iwe murena wanga tshimbidze undededze nditshimbile nditshile untshimbidze undededze nditshimbile nditshile. Ndi mufumakadzi, ndi mufumakadzi wa u naka na vhuṱali, ndi mufumakadzi wa u kona na u konḓelela, ndi mufumakadzi wa u funa na u farela, ndi mufumakadzi wa u puta na u putela maṱungu oṱhe a shango. Ndi muimeleli, ndi mukuvhatedzi, ndi mualusi, ndi mululamisi, ndi murangaphanḓa, ndo enda phanḓa nga zwanḓa zwanga, ndi fhaṱa muḓi, nda fara ludonga nga u fhisaho. Ndi nṋe ndo ḓa, ri khou ḓa, ri vhanzhi, ri nḓilani, ri vhafumakadzi, ro andiswa, ro ḓoliswa. Lavhelesani dzipalamenndeni na dzifemeni, lavhelesani mabulasini na mabasini, madzhisiṱiraṱani na dzikonṱirakani, ri vhadededzi na vhaendedzi, radioni na mashophoni, thelevishini na dzifesheni, CEO na CFO, vhorapolitiki na dzithekiniki, vhafunzi ndi vhanzhi, madokotela na maxennḓe, vhafumakadzi ndi vhahaga. Nṋe ndo bebwa nga mufumakadzi, na inwi na bebwa nga mufumakadzi, roṱhe ro bebwa nga vhafumakadzi. Venḓa bophoni nga vhureili ndende. Maḓuvha na musi ndi ḓuvha ḽa vhafumakadzi. Mulaedza khoyo une wo tou itelwa vhafumakadzi uri mini ngawo? Vhafumakadzi hei Dzi a vhuya ngauri ri ambara gebisi nnzhi dzo fhambanaho. O zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa khaladzi anga a ri ri a fhaṱa ri wanala hoṱhe zwino ni kho to zwi pfesesa vho Miss P zwo uri muthu ane a khou bika hayani a dovha a vuwa nga matsheloni a ya mushumoni a vha a tshi kho ita dzi decision dzine dza kho kwama shango ḽoṱhe a tshi bva afho a tea u ṱhogomela vhana vhawe a vhona uri vhana vho ḽa vho fura arali a na mufarisi a ḓi vhona uri na mufarisi u right ndi mushumo une kha ri soko tenda uri mudzimu vho ri vho ri sika nga nḓila ine zwi nga to itiwa nga vhafumakadzi fhedzi a thi kholwi uri vhanna vha vha tshi nga zwi kona na luthihi. Kha ri lavhelese maḓuvha musi a tshi khou aluwa a tshi kha ḓi tovha musidzana muṱuku maḓuvha ane o thoma u imba a na miṅwaha miṋa a tshi khou alutshela makwarela o vha musidzana ḓe. Ndo vha ndi tshi phapha nga maanḓa thi ri vha zwi vhidza vha zwi vhidza ngo ralo fhedzi zwino ndo no aluwa ndi vho zwi vhona zwo ri hai hu na ipfhi ḽa hone ḽa tshikhuwa tshikhuwa ḽi to tshikhuwa tshi to zwi vhea zwavhuḓi hupfhi extrovert ee ndo vha ndi tshi funa badi u dzula ndi tshi khou tshina ndi tshi khou imba ndi khou livhuwa vhathu vha hayani vho alusa ndo aluswa nga dzi kereke nnzhi dzo fhambananaho Presbyterian ndi hone fhethu ha u tou thoma he nda to vheiwa nṱha ṱafula nda vha ndi tshi khou imba luimbo thi nga luambi nga dzina luimbo lwa hone ndi tshi bva afho ndo ḓi wana ndi fhethu ho nonga vho Charis Missionary Church nahone vho alusa hone ndi Ndi dzi kereke nnzhi dze dza ntendela uri ndi ḓi wane ndi tshi khou imba vho Muligwa, vho Masakona, vho Muhali etc. Ndi khou zwi ambela nga ndi khou zwi ambela mini vhathu vhanzhisa vha tshi vhona maḓuvha ṋamusi hune a vha hone ri songo hangwa hune nda bva hone na he nda thoma hone. Ndo thoma hayani nda ḓa fhano tshikhuwani nda ya nda dzhena tshikolo tsho no pfhi National School of the Arts nga hetsho tshifhinga zwa sa tu to ḓivhea zwo pfhi ṅwana a nga kona u ita thero dzo no fana na vho maths science a ita thero yo no nga drama kana muzika sa thero. Nda ya haningei nda gudela drama ha uri hu tshi fhela miṅwaha mivhili ngauri hafhaḽa fhethu hu na zwa u imba hu na zwa u actor ngo ralo ngo ralo nda ḓi wana ndi tshi khou bva kha zwa ḓirama ndi tshi khou ya kha zwa muzika ndi soko to vhona u nga ri zwo vha zwi tshi khou vha ḓaḓisa ngori vha vha khou pfha uri hoyu ṅwana u strong kha zwa u actor u strong na kha zwo imba ṱhaṅwe arali zwa zwi tshi tendela uri ndi ite vhuvhili hazwo zwa tshi ḓo vha khwine. Ndi livhuwa vhabebi vhanga uri ndo ri ndi haningei School of Arts vha mbvisa kha hetshiḽa tshikolo ngori vho vha vha khou zwi vhona zwori ṅwana nga hetsho tshifhinga hu na fhethu hunzhisa he kana hu na vhathu vhanzhisa vhe vha vha khou nkwama vha tshi ṱoḓa u shuma na nṋe. Ndi khou humbula ndo vha ndi na opportunity ya uri ndi ṱuwe ndi ye Las Vegas hu na vhaṅwe vhe vha vha tshi khou ri Las Vegas a huna mubebi ane a nga sokou tendela ṅwana wawe wa miṅwaha ya 15 16 uri a ṱuwe a eṱhe ende ndi khou amba uri na Las Vegas u ya ḓi zwipfa zwori ndi fhethu hune dzi nga dzi a vhuya nyana. Vha vhona uri ndi fhedze maṱiriki ndi ye na tertiary zwo ḓa zwa teka nyana tertiary ro to ro to ro to babaḓedza nga murahu ngauri ho vho no vha na demand ya ya zwa muzika. Fhedzi mara ndi a ndi a livhuwa uri vho mbvisa nga hetshiḽa tshifhinga ngori na nṋe ndo vha ndi tshi vho sokou thoma u pfha uri ha ndi khwine ndi tshi sokou tou imba na u actor ndi litshe hezwi zwiṅwe zwa zwa u actor. Ndi zwa vhuṱhogwa ngani ri khou tshila kha shango ḽine u nga si to tou imba fhedzi u nga si u nga si to tou actor fhedzi ngori a si ḓuvha liṅwe na liṅwe ḽine wa ḓi wana u kha matambwa. Zwa zwino ri khou zwi vhona nga riṋe nga maanḓa riṋe vhavenḓa uri a si zwiṱori zwinzhi nga maanḓa zwine zwa zwa vha na luambo lwashu so zwi amba uri muthu u tea u ḓi wana vho a tshi ita na zwiṅwe nga thungo. Thikhedzo ya hayani ri khou i vhona hafhanoni musi o vha tshi khou dzhena ḽiivha a bva leave a ya dzhena National School, School of Arts mm. Kha ri ḓo lavhelesa uri tshanduko yono yo vha nga nḓila ḓe ngauri venḓa vho ndi venḓa u tshi vho ḓa makhuwani vho ndi huṅwe fhethu Hey, dzo vhuya nyana mara zwo nthusa uri ndi pfesese uri shango ḽi ri vhonisa hani riṋe vhavenḓa tshithu tshe tsha tshi kona u ambela ndi National School of the Arts ndi mpho ye mudzimu vha mpha yone Nga nnḓa ha hezwo hu si ni mathitshere, matshudeni e ra ri roṱhe. Vho vha vha tshi ndzhiela fhasi. Hu si no ngauri nda ndi sa koni u imba ndi sa koni u actor, ngauri ndi muvenḓa. Zwino hezwiḽa zwithu zwo nthusa uri ndi shumese ndi vha fhire ngauri tshithu tshi tshoṱhe tshe tsha tshi nga ṅambela ndi mpho ye mudzimu vha mpha yone. Ho vha hu tshi khou konḓa nga maanḓa ngori ho vhu nga dzi 90s ha zwa zwino vhathu vha vho pfesesa mara tshiṅwe tshifhinga wa tshi ri wo ita zwithu zwavhuḓi wa wana u tshi humbudziwa zwori oh habe inwi ni muvenḓa u tonga riṋe vhavenḓa a ro ngo ṋewa e ro ṋewa nga maanḓa so ndi soko pfesesa uri hanefho ndi hone he nda thoma hone u zwi vhona zwori heḽi shango ḽi tonga a ḽi tu ri kuvhatedza nga nḓila yo yo leluwaho. Ṋamusi shango ḽi ri vhona hani nga tshenzhemo yawe ene muṋe? Zwi kha ḓi konḓa zwo no vha khwine nyana mara zwi kha ḓi konḓa. Ndo ri ndi tshi rekhoda album yanga yo thoma nda dzudzwa fhasi hapfi kha nṋe inwi ni a imba nga maanḓa vha ḓi mpfanyisa na vhaṅwe vhaimbi vha vhafumakadzi vha ri litshani u imba nga luambo lwaṋu litshani luambo lwa lwa tshivenḓa lwa luvenḓa ni ḓe ni imbe nga tshizulu na dziṅwe nyambo. Nda ri album yanga yo thoma ndo ḓi ita nyambo dzo fhambanaho ee ndi ḓi dzulela u ita ya vhuvhili mara ndi tshi swika kha ya vhuraru nṋe nda hana nda ri ha ro izwo kha ri litshe ndi hafha he nṋe muṋe nda vho tou thoma u tou ḓi rekhoda nda si ḓi rekhode fhedzi nda tevhela mazhakanḓila e a tenda u imba luambo lwashu ngauri ndo vha ndi khou pfha uri arali nṋe nda sa zwi ita zwi khou amba uri na vhana vhashu na vhaṅwe vha kha ḓi ḓo lwa yeyi nndwa nthihi. Ndi ḓo zwi vhea nga heyi nḓila ndo ita swili ende zwa zwino zwi tonga zwi tonga zwi khou ḓa hone zwi khou ḓa hone mara a ri thu swika mara ri ḓo swika. Zwo vha zwi songo leluwa a zwo ngo leluwa u vha artist fhedzi nga tshilidzi tsha mudzimu ndi ḓi wana ndi fhethu hunzhi nga maanḓa fhano hayani na mashangoni ndi tshi khou imba nga lolu luambo lwashu. Vha takalela na zwiambaro zwine ra ambara hangei nnḓa. Ndi khou humbula ḽiṅwe ḓuvha ndo ri ndi na muṱangano na na management wa wa Ladysmith Black Mambazo vhane vhathu vhoṱhe vha ya zwiḓivha zwo ri havhaḽa vhathu vho tshimbila vha vho wina na dzi Grammy. Havhaḽa vhathu vho ri kha nṋe ri khou shuma na inwi ngauri mushumo waṋu ri a u ḓivha ro no ni vhona ni tshi khou imba nga luambo lwaṋu ri takalela zwine na khou ita ngori zwi fana na zwine riṋe ra khou ita. Vho Oliver Mutukudzi na vhone vho amba vha ri ndi a tama u pfha luimbo lwa tshivenḓa na tshishona kha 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 luimbo luthihi so nga tshilidzi tsha mudzimu hai ri zwi khou ḓa hone zwi khou ita zwi khou takadza u pfha uri eh, lwendo lwo thomiwa hu na hune lwa khou ya hone na ṋamusi wa kona u zwi fhindula uri zwi khou ya hone kha ri lavhelese hafha hayani ndi, ndi muṱa wa muzika tshiṅwe tshifhinga vho vha tshi ḓi mu tendela uri avhe a khou bvumela a khou bvumela hanefha kha dziṅwe dza dzinyimbo kha ni ṱalutshedze uri vhutshilo vho nga nḓila ḓe muṱani musi u ṅwana u tshi khou aluwa muḓini wa muzika Nṋe tho ngo tambesa duvheke na hezwi zwiṅwe zwoṱhe zwa vho milenze ndo tamba mara tho ngo tamba nga maanḓa ngauri vhabebi vho ri u vhona mpho ndi tshe muṱuku vha zwi vhona zwori ndi khwine ri tshi mu dzhia ṅwana ra mu dzhenisa uri a ḓowele. Ndi khou humbula nga migivhela, sondaha na vhukati ha vhege wa u tshi vhuya tshikoloni ndo vha ndi phathi ya dzi khwayara ndi tshi imba fhethu ho fhambananaho. Ṱhaṅwe kha ri ime ndi ambe na muswa ane avha hayani kana muṅwe muthu ane a khou ri u khou ṱoḓa u thoma u imba a vha thomi u ḓi wana vha kha T_V ṋamusi a vhu thomiwi kha T_V kha vha thome hanefho hune vha vha hone vha imbe kerekeni ya havho vha wanale na kha dzi community hall na kha community vha khou ḓi dzhenisa fhethu ho fhambananaho. Vhutshilo hanga ho vho zwezwo ndi ndi ṱwa ndi tshi amba uri ndi ṋamusi ndi extrovert mara zwa social nda ndi songo to zwi thanyela ngauri a tho ngo vha na tshifhinga tsho ḓi wana ndi tshi khou aluwa sa vhaṅwe vhana ngauri nṋe ndo vha ndo no dzhena kha kha buḓo zwino ndi khou ri kha vhabebi vha vhuya vha vhona ṅwana a tshi tonga hu na zwine a khou kona zwone nga maanḓa vha songo vhuya vha ṱwa vha tshi zwi vha tshi lengelela kha vha ṋambe vha mu dzhenise kha zwezwo uri na ene. a ḓi wane ḽiṅwe ḓuvha vho a tshi nga vhaṅwe a tshi nga maḓuvha madima ai thi ri zwino ri khou amba ro ro to ri khou to angaredza fhethu ho fhambananaho ee. Ndo pfa tshi khou amba fhungo ḽa Presbyterian. Ndi vhafhio vhaṅwe vhathu vhane vho shela mulenzhe kha lwendo lwawe hanefha Presbyterian? Presbyterian ho vha hu na vhafunzi vho Ramulondi vho vha vha tshi funa badi uri ndi nga si imbe ṅwana nga maḓuvha a sathu imba. Tshilaleloni fhethu ho fhambananaho ndo to pfha nga phungo upfhi ḽiṅwe ḓuvha ndo ri ndi tshi takuwa nda ri ndi khou lumelisa vhathu vhoṱhe vho dzhuwishaho amen nṋe a thi zwi ndi nga si ṱanziele ngori thi ndo vha ndi ṅwana vho. Mara vha ḓi zwi ṱanganedza uri ndi ṅwana mani a re na 4 years a re na 5 years ane a khou amba mafhungo o raloho. Fhedzi hezwiḽa zwithu zwo mpha confidence nga maanḓa ya uri nṋe nda ndi soko tenda uri a huna tshine tsha nga mmbalela a huna luimbo lune lwa nga mmbalela u imba. Vho Judge Maumela vhone vho shela mulenzhe nga nḓila ḓe? Vho Judge Maumela ndi khotsi anga vha kerekeni vhone na mufumakadzi wavho. Presbyterian hune hezwiḽani zwo pfhi ṅwana u tea u vha na vhabebi vhane arali a tshi khou balelwa u amba na vha na miawe kana khotsi awe kha hu vhe na vhaṅwe vhabebi vhane vha mu alusa. Zwino ndi mianga na khotsi anga Vho Judge Maumela na mma Vho Mudia. Ndi na mulaedza khoyu. Nga lushaka ri livhuwa Mudzimu nga tshifhinga hetshi. Musi ri tshi amba nga maḓuvha madima, ndi muḓuhulu wa vhakwevho vha Luonde vhe vha dzula vho ḓigeḓa vha tshi ḓivha uri zwigwanṱaḓa zwi luvhola. Maḓuvha ndi muthu we a lovhedzwa tshivhidzoni tshine nda dzhena khatsho, nṋe na mme a vhana vhanga ra vha vhabebi vhawe murenani musi a tshi lovhedzwa. A tshi khou aluwa a kha ḓi vha kusidzana kuṱukuṱuku a sumbedza vhukoni, ra zwi ḓivha uri o hwedza vhabebi. Muṋe wawe Maḓuvha vho vha vha mulidzi wa kaṱara na gorostina. Mme awe ndi muimbei makone. Zwino o mbo ḓi zwi ḓola hunzhi hune vhana vha tshi aluswa vhabebi vhavho vha kerekeni ri ḓi wana sathane a tshi dzhenelela vha vhana vha si tsha tevhedza zwe vhabebi vha tshimbidza vha tshimbidzedzisa zwone vhutshilo havho maḓuvha o mbo ḓi nwa zwoṱhe zwa muṱani wa hawe makhulu wawe hafhu ri humbule uri ndi vhone muṅwali wa tshiḽa tshirendo tsho no pfhi ri a livhuwa Maḓuvha a mbo ḓi tshila vhutshilo ha u livhuwa Mudzimu nga mpho dzine a vha nadzo dza u imba. Zwo thoma kukuṱuku ri tshi tou ku takula, kwa vhewa nṱha ha ṱafula kwa ṋekedzwa kana kwa farelwa khudzaipfi uri ku kone u imba. U vhuya u swika a tshi swika hafhanoni ro vhona a tshi kona u sumbedza vhukoni na u sa fhela mbilu. O imba na Vho Tshepo Tshola a sumbedza zwa uri Ha fheli mbilu vhaaluwa, ndi muthu wa mikhwa, wa u ṱhonifha. U dzulela u ri mangadza, ṱhaha dzashu dzi dzulela u ṱoḓa u tou tikiwa ro akhamala nga zwimangadzo zwine maḓuvha a ri itela zwone, a fhedza a si ḓihudze, a ḓidzhia a tshi lingana na vhaṅwe vhathu na vhaṅwe vhana. Ri a livhuwa Mudzimu vhe vha ri fha maḓuvha ane a ṱokonya lutendo lwashu, a itela khaedu mihumbulo yashu uri ri dzule ri tshi pfa Mudzimu, ri dzule ri tshi ṱhonifhana, ri dzule ri tshi funana. Ndi a livhuwa. Ndaa. Maḓuvha khoyu mulaedza. Ndo livhuwa khotsi anga. Vhaṅwe vhathu vha fhira fhano shangoni vha sa zwi ḓivhi zwa uri vhathu vho shelaho mulenzhe kha vhutshilo havho vha vha vhona hani hune vha vha hone a tou vha mashudu. Ndi mashudu mahulu. Ha hezwi vha tshi khou pfa a tshi khou sokou tou amba a tshi fhumula hu na miṱodzi ine ya khou ḓa ende ndi khou zwi pfesesa nga maanḓa ngori u na makeup. Zwi amba zwori kha ri nambe ri ri bve kha zwine zwa ḓo ri lilisa ri dzhene kha zwino takadza hafhanoni uri Hu na mafhungo a vhonyalunako hafha fhethu ane ra khou a wana musi ri tshi khou ṱola ṱola ri tshi khou ṱoḓulusa maḓivha uri maḓuvha a bva ngafhi Miss Ladybug. Ee. Fhio no vhudzwa nga nnyi zwo? Ndo vha ndi tshi ita dzi beauty contest ndi tshe muṱuku. Ndi mupfufhi, ndi mupfufhi nga maanḓa. Ndo ita na dzi advert, ndo thoma u ita dzi advert ndi tshe muṱuku. I think advert yo thoma ya TV ye nda ita nda na miṅwaha ya 9. Ee. A vho ngo nkholela mara zwo luga. Nda ndi tshi ita dzi competition. Heyo ya Miss Ladybird ndi khou zwi humbula ndo vha ndi songo ṋangiwa. Vha ri nda to dzhena dzi ofisini dza OK nṋe ndi sina miyanga. Ndi sina ho sina mubebi lini ngori thi ri tshi bva tshikoloni ra ri tshi pfuka nga iḽa bada ri tshiya dzi thekhisini. Nda vha tevhela vho manager nda vha vhudzisa uri ndi ngani nṋe ndi songo dzhena. Vha ṱalusa mara tho ngo vha pfesesa lini. Ro vho to mangala ri tshi vho pfhi ha zwo luga iḓani. Tshimangadzo tsha hone ndi tsha uri ndo fhedza ndo wina heyo Miss Ladybird ya hone. Ngauri ndo vha ndi khou fhisea nga ngomu ndi khou zwi pfha zwo ri hai nṋe ndi nga si fhiriwe lini, ndi nga si tende opportunity ngafha ngafha uri i soko pfuka. The light of my life? Light of my life tshiṱori tsha hone ndi tsha uri ndo vha ndo ita luimbo lwo pfhi Tshitshetsho na Glenn Lewis. Havhaḽa vhaṱhannga vha Revolution vha ri vha tshi khou vhona TV. Show ya SABC yo vha i tshi pfhi mini ya Ḽavhuṱanu abe ya dzi ya music. Live. He, ha sa live ndi ya vheyo vhaswa. Ndo hangwa dzina ḽayo. Vha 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 tshi khou vhona vha vhona uluya luimbo. Vha vhudzisa uri uḽa we a khou imba ndi nnyi. Ende ndo vha ndi khou imba nga luambo lufhio lwashu ende thi ri vhaḽa vha funa luambo lwashu vho no ḓi ita na dzinyimbo vha tshi dzi vhidza vho vhavenḓa na mini. Fhedzi vha tshi mmbidza vha songo mmbidzela light of my life. Vho vha vho mmbidzela uri ndi ḓe ndi imbe matsohong. Zwino studio zwa hone ndi zwiraru, hu na booth vhukati, muṅwe u kha left muṅwe u kha right. Nda ri hezwi ndi tshi khou imba nda ndi tshi khou shuma na hoyu o vha kha tshauḽa tshanḓa. Ndi tshi to fhedza hoyu wa kha tshamonde o vha a tshi khou lidza mungo wa luimbo lwa Light of My Life. Nda ri khaye ndi khou tou humbela ngo ḓiṱukufhadza holu luimbo ndi uri ndo sokou tou pfha fhedzi string tsha hone nda ndi khou humbela u imba khalo. A ri sure. A thi thu ṅwala dzi lyrics nga tshipidi u fana na hezwo ndi tshi khou vhona ungari khamusi u ḓo hana mbo ḓi ri hai nahone litshani. Lyrics dza luya luimbo ndo ṅwala 5 minutes fhedzi mara ndi tshi khou ri kha ndi thome ndi ḓo dovha futhi nda ṅwala dziṅwe. Nda dzhena kha booth nda thoma zwezwiḽa zwi nga nḓila ine nda thoma luimbo nga nda fhedza nda imba hedziḽa dzi lyrics. Ndi tshi to bva fhedzi vha mbo ḓi ri zwo luga ṱuwani ni hayani. Ndi ri a nṋe thi thu fhedza ngauri nga kupfesesele kwanga thi ri vho house vho nda ndi sa i pfesesi. Nda ndi khou pfha uri hu tshe na maipfi manzhi ane nda kha ḓi tea u imba. Ndo to mangala after vho ma 3 weeks vha mpfounela vha ri thetshelesani nthihi ya dzi radio station dza SABC. Ndi khou tou humbula ho vhona taxi nga ho vhona taxi nga hafha thungo vha tshi khou lidza holuya luimbo na nṋe ndi khou lidza nda tshuwa. Nga nḓila ye nda ndo takala ngayo a hu si lwo thoma vho ndi tshi pfha luimbo mara and the rest is history ngori holuya luimbo lwo ḓi ṋangiwa sa song of the year na ṋamusi ndi kha ḓi humbelwa upfhi ndi luimbe. Ndi khou mu humiselwa ḓuvha ḽa dzhena ngomu studio. A tshi khou luimba. Ndi khou ṱoḓa ndi imbe Light of My Life. Sabelo. Uri hu na vhaṅwe vhathu vhane vha khou thetshelesa vhane vha vha na dzi light of their lives. Nṋe nda ndi khou ri khamusi vha funa ndi a ni funa mara zwo luga. Mara a thi ri ri a ri light of my life ra fhedza ra ri ndi a ni funa. Ai, na zwezwo zwo luga. Ra ḓi tou ri. Wow, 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 wow. Shoo-doo-doo-doo, doo-doo, doo-doo. Dum, doo-dum, doo-dum, dum, dum. Ooh, ooh, dum, doo-dum, doo-dum, dum, dum. You light up my life. You cause me to smile. Never thought I'd be loved by someone like you. Yeah, wow, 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 wow. You are the one I'd like to spend my life with. Oh, wow, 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 wow. You are the one I'd like to spend my life with. Oh, wow, wow, wow. Ooh, ooh, ooh. Shoo-doo-doo-doo-doo-doo. Ooh, ooh, ooh. Dum doo dum doo dum dum dum. Sure. Ndo imba ndo dzula fhasi ri khou livhuwa murena. Ya, ri khou livhuwa. Nṋe nda ndi khou ri ḓo namba ra dzhena kha ndi ya ni funa. Ra ri wa. Oh, okay. Ḓinga ḽa mbilu yanga sendelani ngeno ndi vhudze mafhungo nṋe mafhungo maḓifha inwi ṅwana wa vhathu ndi ni tamela mashudu nṋe kha zwoṱhe zwine na ita ndi ri zwini nake vhaḽa vho tshataho ṋamusi thi nga dzi 9 ramakole vha shudufhadze vhe vha ni alusa ndi ri ni na ṱhompho inwi ndi sa hangwi vhuthu ramakole vha shudufhadze lufuno lungafhangafha lu ya konḓa u wanala ano maḓuvha oh, ndianifuna ndianifela mbe ndianifuna ndiri ndianifuna mufunwa ndianifela mbe ndianifuna ndianifuna mbe ndianifela mbe ndianifuna mbe ndianifela ndianifuna mbe ndianifela ndianifuna mbe ndianifuna. Hei, yane. Mara maḓuvha ene muṋe wa zwi ḓivha uri wa kona u imba ni zwone ka? Ha ndi tshi ḓi thetshelesa ndi a zwi pfa zwo ri zwi a ita mani. Na vha sinaho vhathu ṋamusi nga ulu luimbo ndi vhona ungari vha nga vha wana. Vhathu kha vha lugise mafhungo avho na vhathu vhavho. Ai. Zwo to dzula woṱhe u tshi tonga tshondongola si zwavhuḓi. Kha vha ye vha humbele pfarelo hone zwino ndi dzi 9 thi ri hu na vhaṅwe vho tshinyaho u bva ḽavhuṱanu kha vha ye vha ri miya vhana ndi khou humbela pfarelo arali zwi tshi khou konḓa vha vha lidze lolu luimbo. Zwi ḓo mbo ḓi Hu na ita. muṅwe ane a khou reila u khou ya hayani zwino vhusiku a tshi swika sathu amba na tshithu na tshithihi a ḓo namba a dzhenise lolu luimbo. Kha vhaḽa vhane vha kha ḓi ḓo tshata ha vha to zwi ḓivha ndi standard luimbo ndi lolu. A huna na zwiṅwe. Muzika ono imba muzika minzhi yo ngo fhambana u bva kha gospel, house, jazz na dzedzi dza lufuno. Ndi tama u ḓivha zwori u nangisa hani u ḓivha zwori zwino ndi khou dzhena kha heyi genre na mulaedza wa hone. Zwi konḓa nga maanḓa uri ndi nange. Ndi tshi ṅwala dzi nyimbo ndi ṅwala nyimbo dzo fhambananaho. Ndi ṅwala gospel, ndi ṅwala nyimbo dzine dza vha na mungo wa jazz. Ndi na EP ntswa yo bvaho zwino arali vhathu vha i thetshelesa vha ḓo i pfa zwori na yone yo dzhia iṅwe direction. Nṋe ndi soko nṋe ndi soko sika dzi nyimbo a thina formula u to amba ngoho. Holu lune ra khou bva u luimba holu lwa ndi a ni funa ndi tshi lu ṅwala na lwone dza dzi tshi khou vhuya Maratongville. Oh. Nda lu ṅwala ndi tshi khou ri arali nṋe ndi tshi khou pfha u vhavha Maratongville kha hu vhe na muṅwe muthu ono takala. Ni khou zwi vhona zwori nyimbo dzi ḓa nga nḓila dzo fhambanaho. Luimbo lwo pfhi Your Mercy lwo ḓa hu na tshifhinga tshe nda ndi si tsha kona u imba hezwi ni tshi khou ri maḓuvha u khou kona u imba ḽo ṱuwa ipfhi ndi si tsha kona no to fara note nda nda ri kha murena ndi khou tou humbela one last chance uri ndi kone u imba arali vha to ntendela nda to dzhena studio nda rekhoda kha nṋe ndi nga si tsha dovha nda vha humbela zwiṅwe zwithu vhutshiloni hanga. Nda imba nyimbo dzo fhambanaho vho u ntshimbidze mara yo Mercy arali vhathu vha thetshelesa vha ḓo tou kupfa na kuimbele kwa hone ndi uri ndi khou sokou ri tshilidzi tsha ndi uri zwa dzi dza dzi tshi khou vhuya nga maanḓa. Zwino nyimbo dzi ḓa nga nḓila dzo fhambanaho ende vhathu kha vha mutendele maḓuvha a vha imbele nga nḓila dzo fhambanaho ngori a thi ri vho thi khou khakha vho na mulaedza wa hone vha khou pfha uri ndi good news ndi mafhungo maḓifha. Ndi hezwiḽa zwine nda amba uri a thi ḓivhi na nṋe uri arali hapfhi ndi khou vheiwa fhasi ha ha genre yo uri ndi imba muzika ufhio ndi imba ndi imba muzika nṋe u khathali uri ndo imba nga nḓila ḓe. Ho vha hu tshi khou itea mini nga tshifhinga tshe vha khou balelwa u imba? Musidzana wanga Tshedza ndo beba Tshedza nga 2010. Ndi sathu beba Tshedza ndo ḓi zwipfa uri ipfhi ḽi tonga ḽa ḽi sa khou bva nga nḓila yone nda ḓi soko zwi dzhia unga hai ngauri vho ho vhona nyimele. Fhedzi ndi tshi fhedza u beba ṅwana nda wana uri ndo vha ndi si tsha kona ende nga hetsho tshifhinga khamphani ye nda ndi khou shuma nayo vha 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 tshi khou ri kha nṋe vha khou ṱoḓa album. Madokotela ndo ya khavho ndo ya kha madokotela o fhambananaho madokotela a ma a a ipfhi ndo ya vha ri vha tshi sedza dzi vocal cords dzanga ho vhu sina tsho khakheaho vha ri hu tonga muhumbulo wanga a u khou kona u redzhisitara uri ndi bvise ipfhi ndo pfha ndi sa khou pfesesa na ṋamusi a thi pfesesi thi ṱoḓi u ḓivha ndi khou livhuwa mudzimu zwo ri ndi vho kona futhi u imba ngauri nga hetsho tshifhinga na nṋe muṋe ndo vha ndi sa khou pfesesa ni khou zwi vhona marapande ndo imba Miss P ndo thoma u imba ndi na miṅwaha ya 4 ndo no aluwa ndo no beba ṅwana nda ḓi wana ndi si tsha bvisa ipfhi ipfhi ḽi si tsha bva hai murena vho luga murena murena vha na maanḓa. A ri lavhelese dziṅwe dza dzikhaedu dzine maḓuvha madimoni u ṱanganaho nadzo zwezwi a tshi khou aluwa na musi a lwendoni lwawe lwo vha zwine a vha zwone ṋamusi. Khaedu dze nda vha nadzo Sa mufumakadzi khaedu dzo ḓala ya ndo vhuya nda nda vha na thaidzo ya depression ri Mutsiko shuma wa muhumbulo. mutsiko wa muhumbulo mutsiko wa mutakalo ndo imba na luimbo ngazwo nyarara kha heḽi buḓo ḽa industry heyi ine nda vha khayo ya ya u imba na u actor nga maanḓa nda vula mulomo nda ri ndi khou amba ndi mafhungo na zwino hu na vhaṅwe vhane ndi a zwi ḓivha vha khou thetshelesa vha khou zama u topola uri ndi zwifhio zwine vha nga zama u trendisa vhone vhaṋe vha vhoṱhe. Zwino uya uya lingedza uri u sokou dzula u tshi amba mafhungo au mara u sa amba hezwi u sa amba hau zwi u vhangela mutsiko u lila u woṱhe vhaṅwe mashudu mavhi vha ṱuwisa na matshilo avho ngazwo. Muṅwe u ḓo ri ndi tshi khou amba hezwo a ḓi vhudzisa uri hani hani ngori inwi miyaṋu ndi dokotela wa muhumbulo ndi miyanga zwi a konḓa tshiṅwe tshifhinga uri u ye kha mubebi u ambe mafhungo a uri ndi khou lemelwa. Fhedzi nga tshilidzi tsha mudzimu ndo ya nda wana thuso kha vhathu vha muhumbulo. Dzikhonani ya kha muthu ane a khou ṱangana na nyimele yo to raloho ine u na mutsiko wa muhumbulo nga zwino na zwiḽa zwo yaho ngo fhambana ndi soko to vhona ungari na musi u kha inoni nḓowetshumo vhathu vha soko to humbula ungari zwithu zwau zwo dzula zwavhuḓi ngauri vha u lavhelesa vha u haṱula nga tshivho nga mbonalo yau vha ri maḓuvha o ḓola makeup u right maḓuvha o ambara ṅwenda o itiwa mavhudzi u right o itiwa na ṋala u right a nga ri mini khavho na riṋe ri vhathu ri a pfa u vhavha um mm, ri vhathu ri na khaedu dzo fana na dza vhathu vhoṱhe murena vha ḓo mu fhodza vha ḓo tshimbila na inwi a ndo fhola ndo fhola um um murena vho murena vho luga um ndi ḓembe ndi um ya ndi ḓembe ndi ḓembe a ri lavhelese dzikhonani zwezwi a tshi khou aluwa u na dzikhonani dzine khamusi o ḓi aluwa nadzo dzine na ṋamusi dzi kha ḓi vha tshipiḓa tsha vhutshilo hawe Ei, khonani dzanga dzo ḓalesa okay a ḽi fari ngo ralo mulaedza khoyu Hi Maduva, it's Muranga. I'm wishing you a beautiful and blessed Women's Day. For everyone listening, I've known Maduva since the day she was born. We grew up together in Venda, surrounded by some of the strongest, most determined, and loving parents. I still remember us crying and making such a fuss whenever it was time to go home because we wanted to have sleepovers. Our parents would end up fetching clean clothes and toothbrushes because neither of us wanted the fun to end. I remember those birthday parties and the outfits our parents used to dress us in, making us look like proper little ladies in our tiny heels. Looking back at those photos now always makes me smile. And even then, you already knew you were going to be a star. I can still picture you singing in church while my mom was the choir conductor and me asking her why I couldn't sing solos too. She definitely made the right choice. Watching you grow into the woman, mother, and artist you are today has been a beautiful thing. You've always worn your heart on your sleeve and cared deeply for the people you love. As you celebrate Women's Day, I pray that God continues to bless you abundantly, that He opens even greater doors as you continue building your career and your life, and that the happiness and peace you seek find you tenfold. Happy Women's Day, Maduva. May God continue to keep you and your family in His grace. Mulaedza khoyu fhingo ntshuwisa ndo livhuwa mulanga ndo livhuwa ri hulisa mishumo yoṱhe ya ita kha nḓowetshumo kona u sumbedza vhona vho riṋe uri zwi a konadzea uri muthu a ḓi wane a tshi khou ita zwoṱhe zwine a funa u zwi ita kha heinoni nḓowetshumo ine ra vha khayo zwino kha ri dzhene kha mafhungo a matambi a thelevishini hu na lion king hafha fhethu Mm, Lion King ndo imba kha Lion King vho i vhidza uri one and a half eh, ndo shuma na vho Lebo M studio ngoho ndi ya uri ndo hana u ya Lion King nda ndi tshe muṱuku thi ri zwiṅwe vho sa pfesesi vho zwino ndi tshi hana nṋe ndo ri kha vhoi eh, ndi hetshiḽa tshifhinga vha vha tshi ambara dziḽa dzi mask na vha vha tshi hwala na zwithu zwo lemele ndi ri khou pfha zwiṱori zwo uri hu na vhaṅwe vhane vha vhuya vha sa khou kona vho vhaisala miṱoḓo nda ri eh zwo to ṱuwa fhano hayani ngoho nda to ambara nda to nga pfeṋe vho a ḽi ngo to dzudzanyea zwavhuḓi lini mathina ndi yone lion king matsina yeyo. u sa ḓivha zwori nda ndi tshi ḓo vha ndi mashangoni na nṋe ndi tshi khou eh ndi tshi khou ḓi nga sa vhaṅwe mara mudzimu vho luga khezwi ndi khou ḓi ya mashangoni sa maḓuvha ee ende ndi khou amba uri kupfesesele kwanga sa ṅwana nga hetsho tshifhinga mara ee muvhango sa vele Ndi ndi ene mufumakadzi we ra thoma u mu vhona kha theḽevishini a tshi khou ri sumbedza uri hu na vhafumakadzi vha vhavenḓa vha tshizwino vhane vha ita vha tshi amba vho ima vha songo losha zwa ḓa hani vho? Ndo ṱangana na Vho Duma ndi tshi khou ita tribute to Vho Samora Machel eh, Mozambique. Nda ri ndi haningei nda ri khavho mm, hu na zwithu zwinzhi zwine thi zwi funi nga, nga Muvhango. A tho ngo vhuya nda vha dzumbela lini. Nda vha ṱalutshedza vha ri na khe ini ni tshi khou ḓivha tshiṱori tshiḽa. Nda ri a nṋe ndi Muvenḓa. Vha ri ni a kona u actor na? Ha vho ri nṋe ndo vha ndo ya gai School of Arts. Vha swika vha amba vha ri nṋe kha ndi dzhene kha ḽitambwa. A wa producer a hana ha vha na dzi audition. Havhaḽani vho no itwa vho Suzanne ndi khou amba Maumela Mahuwa a nga vha ṱhanzi ya zwine nda khou amba zwone zwori ndo to ya nda audition u fana na muthu muṅwe na muṅwe ndi tshi khou auditionela part ya uri ndi actor sa Vho Vele. Ya Vho Vele vha vha tshi dzi vhuisa nga maanḓa tshiṅwe tshifhinga wa u tshi ri wo thetshelesa hanefha kha Phalaphala FM wa ḓi pfha vhaṅwe vha vhanna vha tshi dzhena vha tshi ri vhafumakadzi vha vhavenḓa kha vha ḓi fare zwavhuḓi vha songo ita zwiḽa zwa Vho Vele zwo ambara marukhu musanda. Zwino pfamoni ndi a livhuwa uri ndo vha na tshikhala tsho actor Vho Vele ngauri Vho Vele vho mvulela mavothi manzhi nga maanḓa na u sa pfha havho ya ndi ndi vhona ungari kha dzi character dze nda actor ndi nthihi ine ndi nthihi ya dzine ndi a ri ndi tshi sedza nda ri ya hafhaḽa dzo vhuya nyana. Ndi khou ṱoḓa phindulo ya ee kana hai. Ee. Vho Vele na Maḓuvha vho fhambana? Ee. Vho fhambana nga maanḓa. Ee. Dzi advert hafha kha radio mm. ri vha ri tshi khou pfa maḓuvha tshifhinga tshoṱhe na zwino so tou bva tsheḽa tshe nda ḓo zwa uri hu na advert yo no tambaho mm. ya maḓuvha zwa mafhungo a dzi advert zwone zwo ḓa nga nḓila ḓe a zwo to ḓa sa mistake ndo ri ndi hanefha SABC eh havhaḽa vho no pfhi vho Amos Mulaudzi vha mbudzisa vha ri vha ndi khou amba uri vha tshi khou ḓi tou pfha vho ipfhi ndi tshi khou amba vha ri ini ni nga ita dzi advert nṋe ndo vha ndi sa ḓivhi na tshithu na tshithihi tsho uri u tshi ita advert u tou itisa hani na vhone tsha ndi vha livhuwe ngauri vho ngudisa zwinzhi nga maanḓa na ṋamusi ndi a ḓi ita ndi tshi vha kwama kha dziṅwe. Ee a thi ri zwino mudzimu vho vho ufha ipfhi ipfhi ḽau kha ḽi shume fhethu ho fhambananaho nga u imba nga u amba nga nga u ita dzi advert ngo to ralo ngo ralo. Ndi tshi khou thetshelesa lwendo lwawe maḓuvha ndi khou pfa SABC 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 i khou fara miṅwaha ya fuṱahe uno ṅwedzi kha ri ḓo lavhelesa uri yo shela mulenzhe kha nga nḓila ḓe kha vhutshilo hawe. Nga 1997 ho vha na competition hanefha fha SABC ndi musi dzi station dzoṱhe dzi tshi khou tshintsha madzina ho vha na competition ya u imba ye nṋe nda dzhia number one yo vha i hanefha SABC nga heiḽa competition nṋe ndo vhoniwa nga vhathu zwigwada zwo no nga vho Boom Shaka Arthur Mafokate a vha muṅwe wa dzi producer we a ḓa ri hoyu ṅwana ndi khou ṱoḓa u mu rekhoda ndo to shavha vho ngori nda ndi khou pfha uri zwo ambara mulenzhe vho na shothi vho zwi ḓo mbalela mara u ḓi wana ndi afha zwo mvulela mavothi na vhathu vhanzhi vha dzi vhe vha vha tshi ita not hu sini zwa zwa radio fhedzi na kha zwa TV ndo ri ndi tsho sala na nṋe ndi tshi vho ita yanga album ha vho uri ndo vha ndi tshi vho ḓivhea. SABC yo shela mulenzhe muhulu nga maanḓa vhutshiloni hanga nṋe ndi thetshelesiwa shango ḽoṱhe fhano South Africa hu na dziṅwe dzi station dza SABC dzine dza pfhiwa kha maṅwe mashango anea a tsini ndi nga ṅwambo wa SABC. Nṋe ndo vha ndi si nga si kone u to swikelela u swika huṅwe fhedziha ngauri nyimbo dzanga dzi a dzi a lidziwa kha dzi radio station nnzhi ndi khou livhuwa. Zwino ndi khou humbela uri muṅwe ane o dzula u khou pfha ungari nṋe ndo itelwa favour nga SABC a tho ngo itelwa favour kha vha bike zwithu zwavho kha vha make sure uri luimbo lu tsho sala lu tshi bva lu vha lwo vhibva luimbo lwo vhibva a vha na vhutshivha vhathu dzi compiler vha ḓo lidza ngori tshiṅwe tshifhinga vhathu vha to pfha ungari hu tonga hu na vhaṅwe vha khwine vhane vha khou lidziwa hai a si zwone ende i vha i si muthu muthihi a thi ri hu na vhathu vhanzhi vhane vha dzula vha dzhia tsheo uri luimbo lu ya lila kana hai na. Vhone kha vha bvise zwithu zwavho vha sathu ḓisa, vha dovhe vha humbele vhaṅwe vha thetshelese vha vha vhudze uri zwi khou ita kana a zwi khou ita naa. Mulaedza une wa nga rumela kha SABC ndi wa uri mini? Ndo livhuwa, ndo livhuwa nga maanḓa. Happy 90th. Ee, SABC ndi, ndi SABC ndi, ndi mukala kana ndi mukegulu? A ri ri ndi mukegulu. A vho kegula vhone, ai ndi kale migayo migayo i tshi khou Ende u zwi uri ndi ngani ndi khou ri ndi mukegulu ngauri ndi ṅwedzi wa Ṱhangule. Ah, ee. Ndi mukegulu. Mukegulu kha vha lalame, ri khou livhuwa ngauri kha matambwa anea maṅwe e nda ndi khou amba dzi advert dzi nyimbo ai a vha ntshileli ndi khou livhuwa khou livhuwa nga maanḓa. A ri ambe nga EP Sounds from Home. Sounds from Home um ndo dzula nda ḓi vhudzisa zwori hu khou itea mini nga muzika eh ano maḓuvha nda pfa ndi na dzangalelo ḽo ṱoḓo pfa mungo wa kale eh vhathu arali vha thetshelesa vhathu arali vha thetshelesa mungo vha ḓo zwi pfa zwori ndo ri sounds from home ndo imba luimbo lwo no nga ṱhungununu ndi zwidade zwashu ro aluwa ri tshi zwi pfa a si kale kale he ndo vha ndi tshi khou performer ngei ha vho Nelson Mandela Foundation ndo ya ndo ambara umbrella ya uri ndi ambassador ya United Nations nda imba holuya luimbo kha nṋe ndo vha ndo takala nga maanḓa uri arali ra vhuya ra ri United Nations ra ri vho Mandela hu vha ho dzula vhathu vha mashango oṱhe u tori vho pfa luimbo lwo ri ṱhungununu nda ndo takala nga maanḓa. EP ya heyi ntswa ndo dovha futhi nda shuma na Soweto String Quartet ndi mazhakanḓila nda dovha nda shuma na Ladysmith Black Mambazo. Maḓuvha sa miya tshedza ndi meḓe. Ee ndi funa ṅwananga ndi tshilela ṅwananga ndi mu ndi funa tshedza ndi tshilela tshedza khou aluwa zwavhuḓi ende ndi khou mu gudisa uri shango heḽi muthu u tea u to ima nga yawe milenzhe nga dzawe u tea u ḓitika a songo ḓitika ngori ndi ṅwana wa maḓuvha ri ndi ḓo ḓi mu eletshedza fhedzi ee ndi ndi khou alusa. Maḓuvha u na mufarisi? Maḓuvha u na mufarisi? Mufarisi. Oh, okay. Arali a hone Heyi mbudziso ndi vha ndi khou tou i vhudzisela vhathetshelesi ngauri a thi ri u nga ḓi vhona muṅwe ane a khou lavhelesa zwino ane a vhona uri a nga ḓa kha inbox zwino hezwi ro namba ra zwi amba hanefha muthu wa namba a zwi pfha zwa uri u a ḓa kha inbox kana ha ḓi. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽa vhuḓi nga maanḓa mani. Okay ndi ḓuvha ḽa vhuḓi. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽa vhuḓi badi. Okay maḓuvha ndi khou humbula mulaedza wo pendela ino mbekanyamushumo ngauri ṋamusi ndi ḓuvha ḽa vhafumakadzi mulaedza une a khou une a khou livhisa kha vhafumakadzi vhoṱhe vhane vha khou thetshelesa ino mbekanyamushumo. Ndi khou livhuwa thikhedzo kha vhathu vhoṱhe vhathetshelesi vha Phalaphala FM ndi khou livhuwa uri hafha nnḓa ndi vhone vhathu vhane vha pfesesa nga maanḓa muloro wanga wo ṱoḓa uri nyimbo dza tshivenḓa dzi pfale ndi khou livhuwa thikhedzo. Vhafumakadzi vha songo lila ri vha khou pfha vhuṱungu kha vha wane thuso ende vha ye kha vhathu vho no zwi pfesesa ngori a zwo nga si ye kerekeni wa swika wa lila sonda iṅwe na iṅwe wa pfha unga ri zwo lingana kha vha ye vha wane thuso. Kha vhana vhaṱuku ndi pfha uri ndi zwa vhuṱhogwa uri vha pfesese uri heḽi ḓuvha ḽa ṋamusi ḽi amba mini. Hu na vhafumakadzi vhe vha tou ima nga milenzhe vha ri hai ri khou hana. Na vhe ni songo sokou tenda tshiṅwe na tshiṅwe hano maḓuvha hu na hezwi zwo pfhi cyber bullying zwo levhelana zwo sa vha na mikhwa kha social media. Ḓi fareni zwavhuḓi mara ni shandukise shango ḽashu nga nḓila yone ya vhuḓi u fana na vhafumakadzi vhe vha takutshedza nga dzi 9 dza August. Maḓuvha sa Phalaphala FM na mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa hu na zwe ra mu dzudzanyela zwone sa nḓila yo mu livhuwa khathihi na u mu hulisa uri ḓuvha ḽa vhuḓisa nga maanḓa ḽa vhafumakadzi o ita no ri ṋea muzika wavhuḓi na mulaedza wavhuḓi nga maanḓesa no khou kha vhafumakadzi um khezwi zwiṱukunyana zwe zwiṱukuṱuku khezwi zwiṱukuṱuku zwe ra zwi dzudzanya. Ndo livhuwa nga maanḓa. Maluvha a khou metsha na maṋala anga na ṅwenda. Nṋe ndi Ndi khou livhuwa nga maanḓesa maḓuvha u ḓuvha na ḓuvha ḽa vhuḓi. Ndi khou livhuwa, hu khou livhuwa nṋe. Ah. Khezwo muthetshelesi wa Phalaphala FM mathina mbekanyamushumo yashu ya ṋamusi nga ḓuvha ḽa vhafumakadzi yo tshimbila nga u tou rali ro vha ro ḓigeḓa na maḓuvha madima ṋamusi ri vho zwi ḓivha zwo ri o swikisa hani hafha hune a vha hone zwi ṱoḓa u ḓifunga na u shumesa nga maanḓa u bva haningei kha theḽevishini muzika ndi ambasadara wa UN muthetshelesi wa Phalaphala FM na zwiṅwe zwinzhi zwine a zwi ita u dovha hafhu a vha ramabindu hezwi zwoṱhe ndi a tenda na u fhufhela uri zwi khou yo kwama muṅwe muthu wa mufumakadzi na ene a ḓo takuwa a ḓi itela vho zwa khwine muthetshelesi wa Phalaphala FM nṋe na vhone ri guma hanefha musi ri tshi takuwa hafha a ri sokou takuwa fhedzi u khou dovha e taku a ri fha nungunungu ya muzika wa tshivenḓa nungunungu ya muzika wawe une u to ḓifhelela sa mutoli nṋe ndi tshi takuwa hafha ri khou ya eh, kha mbekanyamushumo ya thendo na nduvho bva kha msp na tshiṱagaho nga ḓuvha madekwana vhuḓi ndi ri ḓuvha ḽa vhuḓisa ḽa vhafumakadzi kha vhafumakadzi vhoṱhe vha fhano kha ḽa afrika tshipembe na vhane vha vha nnḓa afrika tshipembe ah Bambelela kuye Bambelela kuye uNkulunkulu Thembela kuye uSomandla haramahluku leditsietsi re ne rotlhe ba bone haramahlu leditsietsi re ne rotlhe ba bone Haramahluku le ditsietsi re ne rotlhe ba bone Haramahluku le ditsietsi re ne rotlhe ba bone Simphithi wena ya ratehang re ne rotlhe ba bone Simphithi wena ya ratehang re ne rotlhe ba bone Hara mahloko le ditsietsi re ne rotlhe ba bone Hara mahloko le ditsietsi re ne rotlhe ba bone Simphithi wena ya ratehang re ne rotlhe ba bone Simphithi wena ya ratehang re ne rotlhe ba bone Ro fulufhela vhone khotsi yashu ri lilela vhone ramaanḓa oṱhe kha vha pfe thabelo dzashu khotsi roṱhe vha vhone ro fulufhela vhone khotsi yashu ri lilela vhone ramaanḓa oṱhe izwa imithandazo yethu roṱhe vha vhone wena ya ratehang re ne rotlhe ba bone Simphithi wena ya ratehang re ne rotlhe ba bone Vhone Ramaanḓa oṱhe. Thabelo dzashu Khotsi roṱhe vha vhone. Ro fulufhela vhone Khotsi ashu. Ri lilela vhone Ramaanḓa oṱhe. Thandazo yethu roṱhe Khohlwa Nkosi. vha vhone. Ube nami Baba. Ungangikhohlwa Nkosi. Wena ya Hawu thina sithembe roṱhe Baba. Sithembele kuwe Nkosi. Simphithi wena ya Kuzo zonke izinto ezenzeka kulo mhlaba Baba. Thembe kuwe. Simphithi wena ya Kuzo zonke izinto emhlabeni okuhle nokubi. Themba kuwe Nkosi. Yizwa wena